Dewasa bukan tentang usia, tapi tentang sikap. Semua orang bisa tua, tapi belum tentu bisa dewasa. Belajarlah dari setiap kesalahan, bukan malah lari dari kesalahan. Orang dengan pendidikan yang tinggi tidak selamanya berbanding lurus dengan akhlak yang baik. Maka jangan terlalu sedih dan marah saat kau direndahkan atau dibenci oleh orang yang mengaku berilmu. Seseorang yang bangkit setelah jatuh adalah orang yang ingin lebih kuat daripada seseorang yang tidak pernah jatuh sama sekali.